Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan musparin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Apaza muru urqumantapacha. Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama. Españolpaq punkunkama. ¡Adelante, soldados! ¡Preparados todos en nombre de su majestad! Ahora necesitamos una puntería precisa y vamos a aniquilar a esos indios que son unos zorros y vamos a matar a todos. ¡A Pedro Willka Apaza, adelante! ¡Preparen! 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 ¡Apunten! ¡Apunten! ¡Fuego! ¡Adelante! ¡Monten los caballos! ¡Vuelvan a cargar las armas! ¡Adelante, adelante! ¡Preparen! ¡Apunten! ¡Fuego! Ahinatan maqanakuyqa chay p'unchayqa qallarirqan. Uray chiqanaqmantaqa españolkuna hatuchaq fusilkunawan t'uqaykuchimurqanku ayllu wamasikunamanqa. Chaypitaq mani chhaqay tukuy ayllu wamasikunaqa wañurparirqan. ¡Vamos a matar a esos indios! ¡Adelante! Ajina llakiypin paykunaqa kanku. Ayllu wamasikunaqa lliq wakinkunaqa k'irisqa ch'unchulapis hawalarupi. Wakinkunataq wañurqapunku. Wakinkunataq mani chayqa chaki p'akisqa umalli k'isqa hinan kashanku wichay chiqaniq larupi. Uray larupitaq mani españolkunaqa lliq yawarpis yawarllaña. Umapis lik'isqa warak'akunawan chayqa kay ayllu wamasikunaqa warak'arqunku. Ichataq mani paykunaqa sinchi llakiypin tarikushkanku kunanka yuraspi. Allin warak'aq wayqikuna kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Haku ñawpaqman purishun llapa warkantin! ¡Auxilio! ¡Japichis, japichis! ¡Auxilio! Hinaspataq ayllu wamasikunataq mari urqu kinray larumantañataq pampa chiqaniqman españolkunamanqa warak'awan lanzakunawan chuqaspa wañurachillarqankutaq. Paykunaqa supay millay kallpawanmi hina ayllu wawamasi hina yuraq q'arakunaqa awqanakuypi yawar hich'aypin tarikurqanku. Allin warak'aq wayqikuna ñawpaqta phawamuychis ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Prepárense para resistir! ¡Vienen los indios! ¡Indio zorro, ven acá! ¡Te voy a clavar en el pecho con esta espada! Ahinatan chay maqanakuypiqa kay ayllu wamasimanqa esparawan pichunmanta ukhunman pasarquchipun. Nanaytapis manaraqmi sintirirqanchu. Hinaspataq hurqurqukun pichunmanta. Chaypitaq mari tukuy mayqinkunachus kay ayllu wamasikunaqa hap'irqunku kay yuraq q'aramanqa. ¡Ama escapakuychu, yaw cobarde! ¡Hamuy! ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Estos indios tienen pacto con el diablo! ¡Parece que le ha atravesado con una lanza en el pecho! ¡Pero no muere! ¡Se arrancó con su mano la espada y ahora me persigue! ¡Auxilio! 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 Yaw españolkuna! Aswanpas qhipakulaychisña, thanillaychisña, awqanakunaychisña. Imaraykuchus qankunaqa llalisqallan kankichis. Tayta waraquchan aparichimuwanku warak'ayninta chikchichawpinta. Anchaywanqa saqtasqan tarikunkichis. Aswanpas qhipakulaychisña. ¡Kawsachun Tawantinsuyu! ¡Cuídense! ¡Cuídense! ¡Cuidado con las algas de piedra! ¡Protéjanse! ¡Vamos! Hinaspataq kay españolkunaq umalliqninqa haku ripusunchis nispan phawarikapunku. Ichaqa José del Valle wiraquchaqa pashaq phiñasqallaña. Lliq pukapis puka uyantin. Cañonkunata wakiykuchispa caballokunawan aysarichispa taqmari kay ayllu wamasikunamanqa t'uqaykuchipun. ¡Cañones! ¡Quiero una puntería perfecta! ¡Listos! ¡Apunten! ¡Fuego! ¡Ay, chuna! Cañonwan lumipaykuna disparamushawanchis. Kimsaman taqakusunchis. Mana hap'ichinawanchispaq. Lumanta wakin. Wakintataq wayqunta. Wichamuspanchis michakusunchis qhipanmanta. ¡Sigan disparando! ¡Haku altunda! ¡Soldados! ¡Asalten la fortaleza de Condorcuyo! ¡Destruyan los fuertes! ¡Avancen, avancen! Chay p'unchayqa pashaqtaraq maqanaykukunku. Kay españolkunaqa hatuchaq cañonninkunata hurqurqamuspataq mari ayllu wamasikunamanqa huk t'uqachiyllapi phishqa suqta wamasikunataraq wañurparichirqanku. Yawar mayuraq hich'akamurqan. Hinaspataq paykunaqa qhipaman kutirinku. Ari, qhipaman kutirqurqanku. Chaymantataq mari unay pachamanta waqmanta kutirqamuspa q'alata kay yuraq runakunamanqa wañurquchipunku. Wayqikuna! Wayqikuna! Cañonwanmi hap'ichimushawanchis. Chaqay cañonqa ch'ura hap'iyllapin chunkata kinsa chunkata sipirparin. Aswanpas wayqiykuna qankuna muñanimanta phawaychis qaqinkuraniman wayqi asillu wayqikunataq kanllaniman chaqra yachayman chaymantataqmi kutiramuspa chakurparishunchis. Hinan kaykunataqa sipirparishunchis. Mana hinaqa llapanchistan tukurquwashwan haqay cañonwanqa wayqikuna. ¡Kawsachun Tawantinsuyu! ¡Kawsachun! Phawaychis kimsaman! ¡Pavarichis! ¡Osjaita, pavarichis! ¡Hay que matarlos! ¡Disparen! ¡Disparen! a matar! ¡Manaqasunchu aswanpas! ¡Phawaychis wayq'untakama! Yaw ñañay hamuy haku phawasunchis! Warmikunapas phawaychis wayq'ukunta! ¡Soldado, disparen! ¡Sigan disparando! ¡Sí, disparen! ¡Sigan disparando! ¡Eso! Paykunaqa kay hatun awqanakuypi Wiraqocha Pedro Willkapasawan kuskam hatarishkanku. Ch'isiykushkanña phuyukunapas intipas ch'illullaña chinkaykapushkan. ¡Españolkuna! ¡Amaña harichakuychischu! ¡Tatillaychisña! ¡Ari! ¡Amaña qharihina kaychischu! ¡Wañuchunku! ¡Españolkuna! ¡Amaña harichakuchischu! ¡Tatillaychisña! ¡Uyariysi ari! ¡Turay Pedro! ¡Hamullaychisña! ¡Españolkuna hayqiripunkuña! ¡Samallasunña! ¡Waykikuna! ¡Kawsachun Tawantinsuyu! ¡Kawsachun Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachun! Paqarin antintaq intipas may p'unchayña kashkarqan. Kay Wiraqocha Diego Cristóbal Tupac Amaru 18 waranqa soltarukunawan atun qolla Vilki Totorani nisqa chiqaniqman haykuyuspataqmari Villa de Puno chiqaniqmanmi paykunaqa awqanakuywan haykuyushkanku. Hinaspataq sinchillatañam paykunaqa tukuy runakunamanpas mancharparichinku. ¡Wayqiykuna! Kunanmi kay Villa Punuta muyuntin ladumanta haykumusunchis. Imaynatachus Chuquiago llaqtata ruwarqanchis chay hinata. ¡Allinchu manachu wayqiykuna! Chay p'unchayqa achkha ayllu masikunaqa waykuykamushkanku. Tukuy paykunaqa ch'aqwarisparaq nina aysarisqa haykumushkanku. Manam pipis haykunqachu, ni pipis lluqsinqachu. Chay ukhupi wañunqa chay españolkuna yaraqaymanta. Ichataq mari kay corregidor Joaquín de Orellana chaypaq soltarunkunaqa t'uqutapis manaraq tariyta atirqankuchu. Imaraykuchus maypiraq mana pakaykukuyta atirqankuchu. Aswanpas supay manchasqallaña paykunaqa kashkanku. ¡Han tomado la villa de Puno! ¡Tupac Amaru ha tomado la villa! ¡Matarán a todos los españoles! Señor corregidor, Dios nos salve, los indios se acercan más. ¡Vienen incendiando las casas! ¡No puede ser! ¡No puede ser! 8 fusiles que disparen desde la torre de la iglesia y otro piquete desde el cerro Orcopata con una compañía de caballería de Chucuito. ¡Ya, señor! ¡Preparen! ¡Ya, señor! ¡Sí! ¡Apunten! ¡Fuego! ¡Disparen! ¡Disparen! ¡Su, su, caballito, su! ¡Detengan mi caballo, por favor, soldados! ¡Detengan, por favor! ¡Cuidado, cuidado, cuidado, cuidado! ¿Qué ha pasado, señor corregidor? ¡Está saliendo sangre! ¡Preguntas todavía, indio zorro! ¡Sí, sí! ¡Rápido que me caigo! ¡Ayuden, ayuden, ayuden! ¡Ah! ¡Mi pie! ¡Está sangrando, mira! ¡Tranquilo, señor corregidor! ¡Está sangrando! ¡Cuidado, dije! Chaqay corregidor Joaquín de Orellana chayqa manam imanakuytapis atirqanchu. Hinaspataq yuraq kawallunta hap'ispam phawariyta qallarin. Chayllapiña kawallunqa hukta espantaspa paymanqa pampaman urmarquchimun. Hinaspataq chakinta q'iwirqakapun. Hinaspataq chakin q'iwisqan qayllapi Angélicaman nin: usqhayta qam phaway, Diego Tupac Amaru hinallataq Andrés paqta nispa. Chay p'unchaypiqa llapan mayqinkunachus chay ayllu masikunaqa supay phiñasqallañan haykuykamushkarqanku kay chawpi Puno llaqtaman. Wiraqucha Orellana paymin kamachisqa Angélica sipasman phaway tuparqamuy Pedro Vilcapasawan hinallataq Diego Tupac Amaruwan nispa. Ichaqa payqa kawsayninta qispichirqan. Hinaspataq Andrés Tupac Amaru waynawanmi tupan. Chaypim chayqa yanayta munan, pampachakuyta mañakun, qispiyta mañakun. Ichaqa Andrés waynaqa manam qispichipunchu. ¡Wañuchun españolkuna! ¡Wañuchun españolkuna! ¡Wañuchun! ¡Yaw español q'arakuna uyariwaychis! Kunan qarayinka kamachikamun manam purinaqanaykichu kay ñankunataqa, mana chayqa sipichikunkismi. ¡Ari! ¡Wañuchun! ¡Pitaq kanki warmi! ¡Pitataq maskashanki! Maskashani wayna Andrés Tupac Amarutan. Kaypichu kashan pay. Chaqayta hamushanña. ¡Andrés, Andrés! ¡Ah! ¡Pi maskawan nuqata! Andrés, yuwashawankichu. Noqa Angélicataq kashaniqa. Angélica! Imatataq qan ruwashanki kaypiri? Haku qaynaman parlamusunchis, Angélica. Hamuy. Andrés, hamushani qanwanmi allintañan pinsayurqukuni. Qanwanmi quedakuyta munani, Andrés. Chayraykupin hamushani kunan. Maytataq chinkakurankiri? Imatataq pasakupurankiri? Kaypiñataq kashaniqa. Noqaqa qanllapiñan pinsarqanipis hasta waqarqani. Kunantaq kayhinata uqharimunki kay maqanakuy ukhupi. Maytataq ripurqanki, Angélica? Amaña chaykunata tapuwañachu, Andrés. Hina kachun. Kaypiñataq kashaniqa. Kunanqa waqmanta nuqanchis qallaykusunchis. Angélica, manan kaypiqa quedakuyta atiwaqchu. Aswanpas Villa Punoman kutipuy. Andrés, manam kutiymanchu. Qanmanmi nuqaqa hamuni. Ama chhaynata niwaychu. Imanaqtintaq nishuta cambiarqunki, Andrés? Manataq chhaynachuqa karqanki ñawpaqqari. Yachawaq chayari, Angélica. Waq runakuna cambiarqachiwan. Pitaqri cambiarqunchu, Andrés? Qanyan hapisqasi chhaynata llullakuwasqanki. Ama chhaynata chhaynata, Angélica. Yanqapisqasi llullakuwanki. Nuqataq qampi confiaykurqayki. Mana hayk'aqpis niwarqankichu warmiykan wawaykan nispa. Kunantaqchu niwanki, Andrés? Nuqa yacharqanichu paykunaq chayamunanta. Chayaqawan karqani. Kunantaq chayarqamunku. Imanasaq wawayrayku paywan tiyasaq. Asanpis, Angélica. ¡Andrés! ¡Ripuchun chay lunku! ¡Ripuchun! ¡Ari! ¡Ripuchun! ¡Usqhayta! Imaynataq chhayna kanki, Andrés? Manapuni nuqa chhaynapachu qanta piensarqayki. Yanqapisqasi imaymanata niykuwanki. Angélica. Ripuchun, ripuchun. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqa. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.